Shiga hkam madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ni, August shata 18 ya shani, lamu kap shata, sangan ta, shata 15 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Myitkyina ginwang masat 11 daptung ginra kaw, Tada U kaw nna rawt ai woi htoi nbungli hte Myen Beng Gumshem Dap gaw, August 18 ya jahpawt hkying 8 manit 45 AM aten, nbungli bawm 10 jan lang wa gasat ai lam nga ai re. Nbungli bawm wa gap gasat ai hta, hkra hkala hkrum ai lam n nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Ndai zawn, masat 11 daptung ginra Myen Beng Gumshem Dap gaw, nbungli bawm hte gap gasat ai lam ni jahkring hkring galaw ai rai nna, ya aten Myen mung shawa ni nga ai mare kahtawng ni hpe masat shingte tawn, nbungli bawm, darung bawm ni gap gasat ai lam ni galaw nga ai hpe chye lu ai. Myitkyina myu a hta ka tung jawng shawng, Osta Bawda makau kaw mung, August shata 18 ya shani, hkying 10 AM aten daram hta, kadai gara uhpung re n chye ai, bawm kapaw wa ai majaw, mung sha ni hpa n byin hkrum ai rai tim, mawdaw, nta, bawm hkyep, hkra hten za hkrum ai lam, sinna shi shiga jaw da ai re. Laiza Muklum kata, Palik magam dap ni kawn, hkawm sa hkawm wa mung sha ni hpe, singke gau hkang ai lam hte, singke gup chyawp hpe ladat jaw jaw hte, chye jai lang na matu ahkyak la jen jep ai lam galaw nga ai re. Mung sha ni hpe singke gau hkang tara woi galaw ai lam gaw, mung sha ni singke hpe gara hku gau hkang ra na lam, chye na hkan sa wa lu na matu, singke gup chyawp hpe ladat jaw jaw chye jai lang na matu hte, grau nna hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hpe, chye na hkan sa wa lu na matu re nga nna, Laiza Muklum, Ningtau Palik Du, Jum Brang Awng ya na zawn tsun ai. Shawng daw jang ma, byin ai, anhte mung ai ni, sakse hkam ai. Ndai singke gup chyawp n chyawp nna, gau hkawm sa na me, dawt ai, o lai zap hta de, hkawn bang ai zawn ni ngu ai. Rai jang, singke gup chyawp chyawp da jang gaw, gup chyawp ga timung, baw de, kaji kadaw hte ram sha re, tsin n du na mai. Gup chyawp n chyawp da ai hte, accident byin a dawt ai gaw, rai jang gaw, kalang ta baw de ga, asak si sum ai, anhte law a jaw, gup chyawp gaw, anhte shinggyim masha, singke hte hkawm sa jang gaw, asak npawt ga lu ai, ngu hte anhte sakse hkam ai, ngu dun ai ni, dai majaw anhte Muklum kata gaw, singke hte hkawm sa ai, anhte mung chyu mung shawa hte magam gun yawng mung, singke gup chyawp chyawp nna hkawm sa ai, dai jang gaw, manghkang byin ai lam hta lawm na re ai, nama na myit nta byin wa timung, asak npawt ga lu ai, ngu na anhte ndai hpe yaw shaga nna, Muklum kata hpe jep jep hkum shang ai. Ndai gawn hkang tara hpe lai wa sai ten ni hta mung, lit la nhtawm, ahkyak la ai lam galaw lai wa sai rai nna, August shata 16 ya shani kawn, Muklum Palik Dap ni kawn, lit la nhtawm, matut ahkyak la galaw nga ai re lam gawn chye lu ai. Singke gau hkang tara hpe asak n pring shi ai, kanau kasha ni hte n gring n grang re ai ni, kaw ningja masha ni, gau hkawm ai lam n galaw lu na ngu nna, Muklum Palik Dap kawn tara shapraw da ai lam ni galaw let, tara rung hte rau lata gindun nna, mung shawa ni hpe ningmu jahpaw ai lam ni galaw taw nga ai re. Hpang de shut shai ai kadai hpe rai tim, ja ja ahkyak la sa wa na re lam mung chye lu ai. Sam mung dingda jaw Mukuk Tibaw Muklum ni hta Myen Hpeng Gumshem Dap kawn August shata 18 ya lani mi laman shara 2 kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai lam na chye lu ai. August shata 18 ya jahpawt daw, hkying 9 jan hta Tibaw Muklum kaw hpawng 500 bawm lahkawng hte jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai masum hkala hkrum ai hte, dum nta hten za mat nna, shana daw hkying 3 jan daram hta Mukuk Muklum kaw Myen Hpeng Gumshem Dap kawn nbungli bawm jahkrat ai majaw, mung masha langai hkra hkala ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai re. August shata laman sha Tibaw, Mukuk, Kyaukme ginra ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mara kata mung masha 42 asak si sum nna, marai 21 hkra hkala ai lam TNLA shiga dap ni ndau da ai kawn mu chye lu ai. Lai wa sai, August shata 14 ya shani, Mukuk Muklum nga pat tawng kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai 21 asak si sum, marai 10 hkra hkala ai mabyin ni byin lai wa sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn rat malan laknak lang uhpung uhpawng ni zing da ai ginra ni hta nbungli hte bawm jahkrat gasat ai majaw, Shalawt gaiwang hta nga ai mung sha ni ganghkau lam sadi maja let nga ra ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Manmaw mare kata kaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan matut manoi byin nga ai lam shawng lam lit nga ni tsun ai kaw na chye lu ai. August shata 17 ya shani hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni sanat kaba ni hte dingyang gap gasat ai lam nga ai re hte, shana jaw hkying 4 grup yin aten kaw nna, laja lana byin ai re lam sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw KIA pawng hpawng hpyen hpung ni zing madu da ai shara hkan, grau nna n-gun jat gasat nga ai re hte, myu kata hkan mung hkrup mara nbungli bawm hte darung bawm ni gap gasat ai lam galaw nga ai re. Manmaw mare kata kaw August shata praw nna Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni shani shagu gasat poi laja nga dingyang re lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra kata laisin n nga ai sengke mawdaw ni hpe rim jep ai gaw shata masum daram rai wa sai majaw, mung shara ni hkawm sa hkawm wa lam yak hkak nga ai re. Rim jep ai lam ni hta mawdaw sengke, gau hkang lamat, sengke gup chyawp, sengke hpang yu pat hpe madung tawn rim jep nga ai re. Mawdaw hte hkawm sa ai mung sha ni hpe lu jep rim ai rai yang, mawdaw hpe zing la kau ya ai rai nna, masha hpe gaw sen 30 jan hte bai shaw la shangun ai hte, sengke hpe gaw mun 3 jaw na bai shaw la ra ai re lam mung, mung sha langai ya na zawn tsun ai. Myen asuya balik dap kawn ya na zawn mung sha ni a mawdaw sengke ni hpe rim jep ai lam ni gaw, shata nana rai wa sai sha n-ga, shawoi shaning ni hta grau nna rim jep ai lam ni galaw nga ai re hpe shi saw apawk shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.